Enhorabuena. Has ganado a todos en persecuciones y carreras. Te has enfrentado a los mejores de la ciudad y les has machacado. Eres el Most Wanted. Sigue ganando Speed Points para derrotar a tus amigos en la lista Most Wanted. Comprueba las recomendaciones en Easy Drive y pasa al ataque en Fairhaven. La competición nunca se detiene.